Ndikulandireni mprogramu inaso ya Kangaude amakhala kusokola nkhani kuchokera madera osiyana nkhani zosiyana. Lero lino ndili kuno ku Blantyre, kuno kukhale ku Bangwe. Ayena amati ku Abisani ndithu. Bangweyo alipo madera ambiri. Kusadiranso mkulu wina amene ndimamuziwa ndi zina kuti Simon, ngakhale simandimvekera bwino. Ndimakonda la John. Mwaseka kuchula John. John ndaseka. Chifukwa chani? Ngasi John ndidziko. Leo madaba kuti John amachula munthu. Basa nangu ndipasa John. Chifukwa chani kuti? Arifuna ndakhala kwambiri ku John. Okay, ndi nkhani yako kuti mwina tipange share. Munthu amene wakhala South Africa nthawi itali, koma mwina choyambirira tiyambe ndi dzina leni umudzi ndikuti, komanso mwina ulendo pita ku John munapita ku Bliti. Okay, ine dzina langa ndi Simeon Ndeule kuchokera kwa Vumbwe mwene timati kumulambala. Okay. Ku John napita ko 2013. Ndabwera last year. Tabwino. So kubadwa mnabadwira kwa Vumbwe kumwe? Nabadwira kwa Vumbwe. Okay. Magolo ndakumeneko ndithu. Kumaphunzira skulu? Skulu yanga ndachitira Patunga secondary school. Okay. Primary so Patunga. Chabwino. So ganzo pita ku John nabwera bwana? Ganzo pita ku John ndinabwera fana kuti ndinaona kuti mwina ndikapita ku John zinthu zitauka ndiendera. Malingana kuti skulu silinachite bwino yayi. Ndeno naona kuti chabwino poti skulu silinachite bwino koma tipite ku John tikati muno kusaka ka COVID. Poti kumene kwanza tusamalirira skulu yayi. Kodi nzona zosamalira skulu? Bali ntchito zambi zosalira skulu, pali zina zolira skulu. Koma mwambiri fe tikapita kumene jema kanchito zosalira skulu. Okay. So kuno sunagwirepo ntchito nayonse? Nangu lima maisa form 4 asana tuluke. Ndabeza ndanyamuka wamapita. Moti malizatsi sinimadzi naenda bwanyi ndali nitapita. Akulu mukafuna ko kwambiri. Ndineo olomuka nakhonza ku John mukanapita. Nakapita for passport yanga ninkankane ku school ndi form 3. Ili ntumba. Nabanga passport ndili ku school. Ndi manena kuti neo siningakhala ku Malawi ndikandopita ku John. So pamaiko onse munasankha John for yani? Kumene kundi kumene timaona kuti zinthu bezi nthawi imene yoyoto. Nthawi imene. Chikhumbo chomanena kuti koma ine ndipite ku John. Chinabwera fana kuti cousin wanga anali konko. Ndembala amene mondanga ndilandire anali ali ku John. Okay. Ndeno ndamene ananditanitsa kupita ku John. Mwanyamuka ku John. Munaenda bwana? Ineyo mayendedwe anga nalovutirapo kwambiri. Ndikukumbukira ndinanyamuka past 2 makolo akugona. Osadziwa kuti mwana wachoka pakhomo. Anadzazindikira patata 2 days kuti sindikupezeka, komanso palibe information ina iliyonse munthu ali nayo kuti ndili kuti. Chifukwa nthawi imeneyi zamafoni zinazo zovuta, umachita kubwereka foni ya munthu kuti wauze makolo kuti muna mwanani ndasuntha kaye pang'ono. Kwanga kale ndinachoka kukhomo ndinakhala mblanta ya wiki yathunthu. Basi mmene tikwere ankangotiuza kuti ikubwera. Ndeno kuti makhala mblanta yoja mayidikirira kuti basi yo ikabwera ndio tikwera zipita ku John. Akulu munali munthu ozunguza. Kapani ndi munthu ozunguza? Chifukwa okay, ulendo wa utali ndikungokuganiza kuti mwana uchoke osasanzika makolo. Chifukwa makolo anga sankafuna ndipiteko. Ankandikaniza kuti ndipitirize skulu, komano ine kumbulanga mbeni ali ku John. Ndiye ndinapanga passport mwanseli osadziwa. So chuma chimachokera kuti chopangira passport? Chuma kwatu kunali ng'ombe zambiri za nkaka. Ndiye madziwa chinyamata. Tikapita kwa siya nkaka timakhala ni madilo athu. Paja Vumbwe ndi nkaka ndiye umakhala ni mabuku amene amalemba malita zako. Ndiye ndinaliso ndi buku langa lapadera limene makolo sankalidziwa. So kukasiya nkaka wa makolo pambali paso nkakaso wako munthu. Anga ndasiya 50 liters ndimauza kuti mwa makolo muikemo 40 liters. Buku ili muikemo 10 liters. Ndiye buku ili dzina lake linali dzina la ine. Ndiye pokala ndira paja malandira za makolo
ndikulandira so zanga kuseli chabwino imene inali processed so pano nthawi imakhala kuti kuchepa pano tifikepo ndithu pakatikati mwanyamuka ku John kapena tine kuti basi akungoti kubwera inabwera basi inabwera koma ngakhale basi inabwera ndinadza kuti ulendo umene ukhala wa mavuto chifanga tatha wiki tili Blantyre ati basi kuchokera ku John idzanyamula anthu kuno chikaye amanena basi ajakhani mabasi angapo kuti ngati ine kubwera kuchokera ku John mabwera kuno ine khale kunyamuka ndiye titakwera ulendo so 2 days makolo anadziwa muli Blantyre muno musanafika ku John chakudya chita ndithera wiki nalibe choice kuma kubwereka phone kwa zoti mwanane ndasitaka muno Blantyre ndalama zimene ndinatenga zatha ukupita kuti ndikupita ku John ndipo amene no makolo amatumiza munthu choka kumachinjiri kundibweretsera ndalama kuyenera kuja chifamira anadziwa kuti basi palibe so tingamubweze mwanayo wavomereza kuti yakupita ku John ife tilibe china iso imene tingamuuze tingomuonjezera ndalama ulendo wauyamba kale kwina so amangoti mwina tipumetu kuzunguza ine kuzunguza ndi mazunguza yesi kumandile wang'ono komano munthu umafika sanze kuti no wakula ukuziwa zomwe ukuziwa no zimene ukufuna chimene chinandipangisa kuti ndinyamuke nzipita ku John kunali no kukula kumeneko chabwino pozindikira kuti makolo ananditanitsa nthawi yache ndikunza kuti mwanawe ineyo tsikunina yake anabambo anga amenewo ananza kuti iweyo udzakwatira kukakhala kubanja kwako sudinza kupangira china chilichonse kapena ine nzapeza pakhomba ndamwalirapo ndiye kuti iweyo udzapeza kuti ukuvutika fanana kuti sunazipangire wekha zinthu pamene patanduza mawu amene ndi pamene ndinalingalira kuti makolo awanena zoona fandikakula sikuti makolo adzapeza kabla ndi pasandrama ndeno gazi lopita ku John ndinalilimbikira no fanya chimenecho so yabwera basi kuyenera tinakwera basi ya anthu ndinakhalira kireti ya plastic mu kanseu kambasi muja makhala kumipando kakolido kambasi muja basi anthu 65 mnakwera mwa 120 kudzaza basi jankufika kuti line yonseja mutusunga luse pamene ndinakhala ine panali pompo mpaka na ukafika osati pampando koma pa plastic ndiye ulendo wake unali wautali kwambiri koma so wawa chifukwa unali ulendo wa 3 days kwa tina uyenda 2 weeks kunali basi kuonongeka munsewu kungoenda pano ndi apo basi yaonongeka ndiye kumati adi kinadikira mamakenika achokera Malawi makuti mene ninkafika ineyo ku South Africa ndikuoneka ngati chinyawu tsimene na balance sabato pochoka kukopa makolo anga sabato nali kupanzi kwa 3 weeks sana vule ndi sana sambe kwa mfano na ufuna ulendo sini masama ndikuoneka bwanji bwana ine ulendo ndikaufike so John yaga nani wakuti tikamati John tindi Cape Town Durban so mapita kuti mapita ku Cape Town ndi kutaliso kwambiri koma kusadziwa nanga sife timangomva ku John ndese timadziwa kuti ku John ivo tikafika ujube kuma inaso wendeso tsiku lose la tundu ngati wanyamuka 6 madzulo uzikafika kaya so basi yomwe munakwera imapitira kwa Cape Town imene imathera mu Johannesburg ndikulumikiza mu Johannesburg udule tikiti yopita ku Cape Town basi ina imene mafika ku John ndafika ku John nafika ku Park Station kumene ndinastaka soka chikena zinachipezeka kuti cousin wanga amene andule tikiti ya basi sana dule tikiti ya basi ndinafika ngati Friday so the plan was kuti mukafika ku Johannesburg akudulirani kumene kumukapeza kuti akudulirani kale tikiti ina ine nali ntapereka ndalama kumudziku anangoniza kuti ntenge ndalama nimpatse mkazi ache ya transport yoka Cape Town ya Johannesburg to Cape Town iyeyo akangonidulira tikiti pandama nitakuisiya kuno kwa mkazi ache so inu munaisiya kumudziku ninaisiya kumudziku iye ucha kuti akudulire tikiti andulire tikiti mwafika ku Park Station kufika ku Park Station kunapeza zokuti tikiti sina adulidwe ndiye tinalo kuti no tinalibe choice komano tizesa kuimba mafoni kuti mwina angadule tikiti and zimene anandiuza zinazo kuti ukwera train kunena sitima inyamuka lachiwiri ndata 3 weeks munsewu ndafika Friday ku Johannesburg komanso ndidikirire train ikubwera lachiwiri so Friday Saturday Sunday Monday ndikhaleso ndili Park Station muja ndikugona mmene muja kudikirira train kuti ikabwere lachiwiri ndiye zinachita mwepo kuti nthawi zina Amalawi timatha kukondana
ndinakumana ni mkulu wina kumeneko tinaipa malawa ambiri koma iyo janango ndisankhapo ine ndikubwera ndifusa mwana iwe kodi kupita kufani maoneka wang'ono pa group sebo mali ndikupita ku Cape Town kwa cousin wanga ndakuti muimbira phone ndikuti akuti bwanje ndikuti akuti ndikile stima ibwera la chiwiri akuti azokusa zimenezo tandipatse chani nambala yake nampatsa nambala kwa muimbira munthu uja ndana mfotokozera ati ase mbale wako umene akuoneka zokuti sali bwino mene akuonekera kuti umuone sana aje chani ndio kama mzaro alikitela chiwiri imene ndiyo sagwira ndiye pasavute ine nimutenga nzikakhala naye ku Pretoria iweyo no basu tandule ticket olapo bipo mpano kamudule ticket muthu anyauka azipita ndiye no anayisetsa ndithu anadula ticket ya basi ija eni nkulu ya ndi amene anapita pa counter ukandi yankhulira fanta amene nafe English inali jayovutira apo no unangoloweza ndetu kai yankhule yonse pa counter ufuna utenge ticket zinalizovuta ya ku secondary kapena ku CDSS ya ndana kayankhula nali yeyo ndana ndipasa ticket yanga basi endi ye ujana ndipatsaso Fetland imene kwa ine ninayidelera ndrama yochepa kusadziwa sina ndo ndrama imene nali ambiri ku Johannesburg ndana nuzandi gune sima ya Rand 20 rand ndisunge ntumba pa ulendo wanga ndizigula za kudya ndiyeno ndinakwera basi kuyamba ulendo wa ku Cape Town umene tinawuyenda usiku wonse kukafika cha mateni mawalachi cha kumamawa ndi pamene nokazi wanga amabwera nditenga kupita naye kuntchito kwache iyo jandikupita nano wazinzake nkubwera uzanditengano kulowera no dera limene iyo jamakhala so pano mwafika ku John Mkomwe Mafuna Cape Town mumabwera pakati pa tisanene zamwina ulendo mabwera ulendo uno koma chichokeni mwa 2013 pakati pa mwakhamu kubwera ayi kumalawi sini mabwera mabwera ako ayi sini mabwera mnadana nako tu kumalawi ineyo nali munthu wa mabizi kwambiri ndimagwira ntchito January to January okay chifukwa ndinachita mwayi kumana ndi azungu kuti ali ni mahotelo ni complexes ndiyeno nthawi mbiri ineyo zimandivuta kuti ndingakhale pa holiday fana kuti ndimakhalaso pakhomo pawo pompo ndiye akakhala ntchito yatsekera amafuna soti khaleso pakhomo ndizathandiza so ziwiri zitatu kwanso kupangira pamene popo mwana wawo wamamuna wa bwana amene anali ngati kamphanga ndiye mwana uyo samalola kuti ndingakasewere ndi munthu wina samalola kuti ndinyamuke ndipite ku Malawi amene zoti ine ndikachoka kodi azisewera ndi ndani ndiye makolo anandinyengera kuti iwe mwana ayo ndio una munagwirizana ndiye no kuti uchoke iwe pa kumano amakhalapo yekha sigwire ndizovuta kuti no angalole zoti ungapite kwanu ku Malawi chifukwa mkanga ndino mapanga bondi kwambiri and relationship yanu ili bwino then nangoona beko komanso ndiye kuti maona soka ndalama kamalo wakwe yanga sindrama zimakhawu zikulowa apopo nthaona nani ma advantages ambiri pa ntchito yanga chifukwa number 1 nyumba inali yaulere yolipira yaulere ndina mu complex mene makhala bwanamo 2 DSTV imalipira ndi company 3 gali moto ya company mafuta ndi matenga ya company so no nali ndi zinthu zina zimene mapanga benefit pa ntchito pacha so ndrama ikamabwera kumapezeka zoti mwe ndiyongosunga ndikupangira zina ndi zina koma osati kulipira DSTV kapena rent kapena mafuta gali moto ineyo ndo kuti ndrama yanga ikabwera makhayo ngothandiza makolo kumudzi inenso kuzithandiza makolo kunoko mayankhulana kwambiri ndi amataka ndiyankhula kuti tipafuna kuti tigulira chakuti palibepo mwezi umene ndinaphonya makolo salandira ndalama ngakhale ndakhalako zaka zonsezi ndimatumiza ndalama mwezi ni mwezi so pano ntchito eni kupatula ya mwanayi ndiye kunyumba ine koma ntchito eni yomwe mwafika nkomati munthu une ndikugwira ntchito ndi ntchito yanji eneyo ntafika kuti ndikugwira ntchito ndimayenda ndabwana anga akazi mahotelo amapanga za interior design ndiye timapeza ti hotelo jakamalizidwa kuti yatha timapita mmashopu kagula mipando kukaona matayilosi kuti afuna ika mtundu wanji then ngati no ngati tamana no personal assistant wa bwana yanga titongotero chifukwa kuliko samafuna ine ndi kuwathandiza kupanga izi azindiuza tapita utenge icho mushopu mucha tatenga icho ndichione pano ndikwaonetsa azindifusa bwanji chimenechi wachikonda ine carpet yabwino imene ndezi ndakinalo no basi nangochitika kamwayi kuti chito yake ndazo kuti mangoenda ndabwana so kukondedwa kunyumba chifukwa kukhala ndi mwana komanso ukabwera ku shop uku akukukondanso kuti kwathandiza kuti zinthu zikuyenda kwambiri endi sininganame ineyo nali munthu mmodzi amene ndimakondedwa kwambiri ndi abwana anga chifukwa yena kuti napanga discover kuti
iweyo ndi abwana kwa akazi mukazaza kali mukugwirizana ndiso mwana wawo nthawi zonse amangotchula dzina la iweyo pamakati pamene bazungu ata ozizavuta makatola panga chinthu cholakwika amati mwana akunkonda munthu we nakhulitsapo galimoto ya bwana anga okukhulisa ndini maitulutsa mgaraja ndikuyimenyesa abwana anga mwana molusa anangoti ndikonzesa koma anali munthu oti ali ndikankalipira achoka mwana wanga asewera ni ndani pamenepo amakhala ninka kuti uchitikatiramuza kuti iweyo panga zakuti kodi mwana wathuyi angatsale naye ni ndani ndema advantage ake analingati ameneyo chabwino ulendo wanu opita South Africa unali ulendo wako onena kuti ndowawa mene wanenera komanso kubwera ku Malawi kunokonso ulendo wako wakhaso wawaso kwambiri so unali ulendo ntanotino panatuluka misonzi yambiri ponyamuka ulendo uchoka South Africa kumabwera kuti ulendo ukhale wawa kuchoka South Africa kubwera kuno maka pamoyo chinachitika ndi yani ineyo ndo kuti pamoyo wanga chinachitika nchoti ndakumana ndakuba chama 7 madzulo linali liti ene ndingana ndi July last year July 2024 kuma date lene sindikuliziwa ndiye zinazo kuti nimatsitsa munthu ndipo zindikira kunali kuti adapa ng'ono munthu oti wampasa lift ameneyo munthu wakuti nimatsitsa ndo kuti pazifukwa zina zoti ndingangoneneratu ya ndampasa lift ndiye atatsika munthu uja anapeza zokuti anaenda distance koma potsikapo cholinga chinayo yoti akwere minibus apitiriza ulendo faina kuti nseu unali okumbika ndiye galimoto yaine imene ndimayenda galimoto yapansi kwambiri ndi nseu yosumagwirizana then namuza tutsika pano ukwere minibus and anatatsala pang'ono kufika so osati 5 minutes mina 3 minutes ndi atatsika nenano ndimudikira mpaka nalowe minibus kana kuti nyamuka ndizani ndizibwerera ndiye nalo kuti ndakota gali matela kuti munthu nende kutembenuka galimoto ili mugiya ndaima pamene paja mahanza danga alioni ndiye uja atayenda ineyo no namuona kuti amabwereraso mbuyo pang'ono then nkaona ngati wayiwala chinthu then nadzatsa window la ku left ndikuwerama kuti ndimuyitane chozangowerama chonje kuti ndimuyitane phewa linakhangatira kwena mmwamba mutu wagona ukakati ukufuna uitane mutu window nayo mutu makhewa wape wowerama umayinira kuti ukhenga kusuzumira ndipo ndo phewa linali mmwamba kwambiri anangoyenda akuba kuchitseko changachi magazi awo ndiombera mutu ndiferetu anapeza tandombera kuphewa pamusi apa phewa apa ndiye atandombera pamenepa anandombera 5 times anaombera malo amodzi 5 times ndokuti ife sitinkadziwa kuti malowo ndi 5 times tinakazindikira titapita kuchipatala tifanira kuti amataka ombera uku zimatulukira uku ndikalowa pa windscreen katulukanso ndiye ndinagwa pansi galimoto muja chifukwa kuti galimoto ija inali mugiya inese koma kuchoka Nkhosimu kupita kumusi kunasiya kugwira ntchito chifukwa chipolopolo chimodzi nkati mja chinakakhota kukakanda nsempha wa spine nkati mwa muri chituluke chipolopolo chimene chimodzi chinakapanga zimene zija komanso ndikuomberaso mapapu ambali yauku so nthawi imene mapumira mapapu amodzi ndiye nditagwa pasi mwendo unaongoka pachomemelera uli pa clash gamo janayamba kulira mwamphamvu ndikuyamba kuyenda ndiye panali pafupi ndi pa polisi ndiye igamo janayenda ka distance itaenda ka distance ine ndilichigwera ningalimoto mucha so ndikudziwa chomwe kuchita sikudziwa chomwe kuchita koma zangochitika kuti mwendo uli pa moto fani nali kana ndili pa motopo nanga sina kama kuti kufuna zitembenuka kachifani ndaomberedwa komanso miyendo ikuku kwasiya kugwira ntchito mwendo unaongoka straight kaponda moto nseucha kuongoka kaponda kalasha gamo japoti nali mugiya imayenda koma upanda kubalansa ndiye munthu amene nali nayoja anadzamva kulira kwa mfuti anazindikira kuti munthu jaomberedwa ndiye ataona gamo tikuyenda magazi ake ali munthu ja ndiye kuti amponya ndiye gamo tinaenda ndikufika pa seko titaonera pa roundabout ndikukhotera kumanja ine chimene nthawi imeja ndili chigwereni sikudziwa chomwe chikuchitika ineyo pamene ndikungodandaula kuti ndigunda anthu munsewu so you mean kuti umadziwa chomwe chimachitika ineyo ndimadziwa koma sindinakatha kudzuka chifukwa yona kuti thupi langa lonse linali shutdown panalibe chimene chimagwira ntchito mikono chani ndiye inapeza zokuti itakhota paseko kukhotera kumanja inayenda galimoto inenso nkumadwa kuti kodi ndani akuyendetsa galimotoyi chiongolo chija ndikumazungulira kuti kukhota bwinobwino ngati munthu wakhala pampando akumayendetsa galimoto ija
itakula kumanja meja inaenda distance inakakota so kumanja kachikena kwa joda bisa so ineyo ndikufuna ndimvese amene akuone apaso amvese galimoto imakota koma mulibe munthu woti akuyendesa mapanzi angawa ndi amene akungopemelera komanso ili pa kalasha ndero zimachitika zoti kalasha ikupya kwaso galimoto kuyenda ifama so balance ndeye inakota ndithu olonane mwini wangane nkumadabwa ndikumazisoma kuti kodi ndikagunda ana munsewu kana ndikagunda nyumba yeni zindithera bwanji kawalanga ndi usiku ndiye inakakota suka kachikena inakotayo inakotera ku polisi ndi galimoto janapeza itakotera ku polisi pampanda olowera ku polisi fayona kuti panalingale pakachitunda kalasha wapya ilibe mphamvu inadzazima complete itazima magetsi anali oni battery kumatha pamene pacha ndi munthu nali nawo anathamanga ndikubwera pati pamene so munthu chamaisatira galimoto amaitsatira akuba amene mwathawa ayi akutsatira so galimoto sana tawe amaitsatira so galimoto amafuna aone kuti ndikathera pati chifukwa amadzero nomata kuti amene atampeza nzipolopolo zoti awombera amadziwa kuti munthu tamuombera amadziwa kuti pewa linali bwanji time sinimamva china chicho sifana kuti semper spine umene umapangisa uzimva zinthu unali utakhuzidwa so kuti olo munakhala munthu oche mapanziwa ni moto palibe chimene nakhala and pewa zoni ndinipululu sinimadziwa ine ndimango zoni munthu ndi wa moyo nkhawa yanga ina lino ndimango china chake chikuchitika and nkhawa ndimango dandala kuti makolo kwa ine ndinachivomereza kuti basi sikulangala tani la kwa koma makolo aziti chani kodi makolo aja anna kuti chani chabwino abale ndi anasi aganiza bwanji ndiye nangololera kuti okay ngati tsiku lakufalika kwa ndi makhala kana pali bimene ngachite koma chifukwa kuti mulungu naye amapanga zinthu zake zoti ife anthu fesi tingazione fa galimoto kuyendayo inali mphamvu ya mulungu and ku polisi imene yakhoterako soti galimoto ingakukhota opanda driver ndiyoti mulungu anaye amadziwa chimene amachita mkukhulupirira kuti alipo amene amayendesa amenemo koma si munthu ya si munthu nali chigwereni kwa chongole nkumakhota ngati munthu akuyendesa galimoto ndiye ndafika ku polisi munthu nali nayo jawabwera anabwera kugogoda pa chitseko kuti nditsegule kugogoda kukhala kuti amene namutsitsa uja nanga siyo jamatsatiraso galimoto koma moment anango na galimoto ija kuti ikufuna ilo kumpanda wa polisi yazima anazindikira kuti munthu uja waomberedwa chifukwa anazo kuti ngati amaona kuti ngati galimoto ija inakalowa ku polisi ujako ndiye kuti ndili moyo kwa inazimira pa gate lolowera ku polisi anathamanga ndikubwera ndikumagogoda mpaka na munthu yamalira panja paja tatsegula chitseko koma ine ndili chigwereni mawu kuti atuluke amakanika fanana mapo pambale yawo naonso samagwira ntchito chipolopolo chinakhuza ndene ni manena nkati muja kuti chiswani glass koma anthu aja panja paja samanimva vela voice yanga singapite patali so nkali nyuma kuti chiswani glass ni mawu zoti aswe glass koma uyu amakakamirabe pachitseko paja ndikumalira pamene paja nditsegula chitseko so pamene ndifana ndimvese ndi apa nthawi momwe masuzumira kunsuzumirawo ndi nthawi momwe unaomberedwa nthawi imene naomberedwa glasi linali lotsika koma anthu aja samazindikira kuti mbali yawo glasi ndi lotsika amangona mbali ya drive nanga samazana ndilimo ndine ndi amaona kuti tipite amangogaza kuti mbali yake yomweyi okay so you mean kuti nthawi momwe umasuzumira mbali yawo nthawi imene ndinkamusuzumira munthu yo ndimuyitane amandiombera ndinasunzumira mbali ya pasinja kumene ndinatsitsa glasi koma zechi amene anthu aja kuti kaganiza kuti no tipiteso tione mbali naye analibe anapeza zoti anthu aja amangolimbana ndi mbali yanga ija inenso kuti ndikakhala ndi chiganizo kuti ukuku glass lako kunali lotsika samadziwa inunso mwaganizonso pamene mindset yanga inaliso basi sindingaganize zoti so glass ndozi olo ndinakaganiza kuti ndayankhule samanimva chabwino ndiye anapeza zokuti akubajaso ndikubwera pati pompacha kwa chifukwa kuti unali ngati chakumadzulo anthu ambiri sana aone ndiye palibe amazindikiro kuti anthu ndokuba ine ndamene madziwa kwasa munthu ndinali nayeyu olana khala kuti amadziwa ndakuba iye nkhawa yake inalipo kuti ine ndilengedwe ndipite ku chipatala basi za anthu ena osamasamala so akubaja anafika so pamalo mwe anafika so pompacha and anaswa window la galimoto anala ukuba kuti anditulutse anamfusa munthu uja tiswe window kuti nonga apeleke permission nanga sada zona munthu uja ali ndine anadziwa mkulu watsika galimoto uja ndi uyuyu tiswe window ndanapeza zoti anawo zoti iswani window ndiona makati ngati mwala ndikuphwanya window la mbuyo la passenger ndikupisa mkono kutsegula chitseko chimene chija ndidzatsegula chitseko changa atsegula chitseko changa anadzindikira kuti munthu ndagwa pansi ndili chigwereni koma ndagwera mpando wa mbali nayo kuti miyendo ili mbali nayo ndi pamene anthu ajama ndikoka galimoto kama pamene zimachitika zimenezo
inali galimoto ya polisi ina inkafuna ilowe kumpanda kucha itaima mbuyo mwanga nanga sindatsinga nsewu singalowe anthu aja aumbirira padzaza pamalo pacha kuti aone kuti chinga chitike ndi chani ndiye atatero anapeza kuti no apolisi aja anauza anthu tengani mumutenge mumusiye pakonapa so nanditenga galimoto muja androse chankati ndithu nde ndikakhale pakona ndana ni nyamuladi anthu awiri pamene amene nyamula anthu awiriwa munthu amene nali naye uja amanditsatira mbuyo china chita yanangotenga awiri ananyamula anakunyamula ndi kubawa ukubacha so kuba amene anakuomberawa ndi amene anakunyamulaso ndamenso ananinyamula nanga si apolisi amauza kuti tabwera mubwerese pakonapo kwapo ndi nyamula sura mango ni nyamula chabe amadziwa kuti anthu ajalipo kagulu pamene akuninyamula ine ena atsala mbuyomu kumapa zinthu za galimoto plani inali imeneyo ende anandiberadi zinthu ngamene mifuti ndekuti abisa ndi ananinyamula ndipisa pakona apolisi muza kuti mkhazikana amene angandikhaza ndi mango ogwanga chikundi chifukwa kuti to be balance panalibe imene ingachite ndiye anapeza zokuti anandibera phone galimoto anatenga zinthu zina komanso munthu nina naye sichinachita iye anangozula make ya galimoto ndikwayika ntumba mwache kuti noona nga ndi amene akhoza kuba chilichonse ku magalimoto saba anangochosa make nkwika ntumba ndi pamene apolisi amamuza kuti ambulance itakubwera koma imachedwa itakuta 2 hours isanabwere famalo wano ambulance so amaopa faina kuti akabwera amatha kuyimbiridwa mafoni kuno kuli matenda so amakhala akuba amene ajanthazi zina akabwera anthu ajama beredwa zipangizo zawo chanchani ndi amaopa masiku anotapizira ma location okuti ndopya amene kapo kapezeke pali magalimoto a polisi atani awapange escort ina patsogolo ina pambuyo ndi apolisi anamuza kuti zitha kuchedwa ndiye uja pozindikiraso kuti munthu waini yache inenda amene nali naye kodi akafa abelaka dzana kuti chiwembu wapanga ndani sadzaniganizira ndine ndi amene anapita tu munsewu kuyamba mafusa ma transport ndiye zinali zovuta kwambiri fama takuyipeza transport akangowauza anthu kuti munthu waomberedwa funa muteke chipatala anthu amakana kuti feso siti kufuna anafeta kuomberedwa paka inafika science yokuti anayamba mapanga offer transport kuti olatha kupeleka 10,000 rands imene ndalama yambiri kwa basi kwa hiyo jamani kuti ngati mungamutenge munthu uyu ndikupasa ndalama ine nditapeleka ndalama ina iliyonse 10,000 or whatever mukufuna umene nungofuna munthu apite ku chipatala and chipatala chiri inali so patali inali drive 10 minutes or 15 minutes so zikusonyezeratu kuti moyo wa South Africa ni moyo woopsatu ku South Africa moyo ndopya kumene ku maliro sinkhani izi timaona zikuti munthu amunse wangu muombera ya tikumva maliro akubwera kuno ku Malawi aomberana zimene zili paliponse and ndi zinthu zokuti pakali panopo zinafika pokuti posauzana ya chifukwa mfuti uku amagulisa ku shop and mfuti uku ndio anthu ambiri amakanda access ni mfuti za iligo zosavumeleka inenso mwina munagulapo mfuti ineyo nde nsaname sinagulepo mfuti koma chifukwa macheza ni mwana wa bwana anga ndiye anandipatsa imodzi koma osati ukaenda nayo ndizikhala nayo pakhomo akupasana bwana mwana uja iye anatenga so ni mwana wa bwana naye ndi mfuti anatenga iye imodzi na imodzi ndinza kuti pakhomo patata padzabwera okuba ndikuti muombera chonchi iwe ndi ine tidzakhala kuti ndibamukanga tili anthu atatu endi amandiphunzitsa kuombera kwa mfuti koma mfuti zake zimakhala zophera mbalame ndeti mapita kwa saka mbalame ngati nkhanga zija ndadzikandiphunzitsa mene timaomberera ndi chonchi chabwino tipite kaye ku break kenaka tibwerenso tipitirize I understand ndiwo munthu timene wabwera kunoko uli kuchipatala komwe tine kuti kukachere komwe kupanga mafizo tufa timvese kuti moyo wakumene kuyenda bwanji koma tikamazapitiriza zambira pamene papa kuti munayenda bwanji kupita kuchipatala mpaka ulendo obwera kufika kuno anthu akhale ndi mwayoona kuti yoti unaomberedwa mutafuna nditagonesa kusana sotiso ndikhani yonena kuti yobisa yani koma tikufuna anthu mzotheka kuona kuti pamene panaomberedwa ndi apa 5 times tipume pang'ono tikamabwera ukuina upite kuchipatala ya nde mwamwayi anapeza munthu odzipereka amene anati ine ndimutenga kuma 400 rand ndi anapereka ndalama jani untengera kuchipatala ndiye titafika kuchipatala titalowa adokotala anafusa kuti bwanji ndanazo munthu waomberedwa ndi pamene numa adokotala amathamanga kumuna ndafanira pa wheelchair anthu ameneyo imene ananyamulira munthu uja ndiye anamutulusayo uja panja kundigoneka pa bedi
koma atandigoneka pa bedi nzapeza zokuti chest changa chafufuma kwambiri poti magazi amakhera mmimba mapapu aomberedwa ndiyeno panali process yokuti amene atapwese chest ayindipatsenso magazi ena fa popweza chest awene ati ataye magazi ndiye ndimayendera machini uku kunali awiri ukatatu ngati pamodzi nali machini 5 amene amakuthandiza kupuma ndi chili chonse pamene ndinali ngati process ya machini koma munthu ndisinakomoke ndinali moyo ndimadziwa chinacho chimene chikuchitika chimene chinangoti tsowekera kunali kuchoka umo kupita kumusiku kunaferatu koma kumaona kuti ineyo thupira ngali ndili pa machini kumayira kuona kuti awa ndi machini akuti awa ndi akuti awa ndi akuti ende anandichotsa mapainti awiri amagazi okuda fa machini aja machotsa magazi nthupi okuda amalola chigawo china oyera amabwereraso nthupi ndi atamaliza chest kuphwera ndi pamene amadzandiyikira madripi amazi ndi magazi ena pamene amamuyitana munthu chakuti alowe ndiye zipatala zathuzi ukakhaza uno uli mchipatala amakuvula zovala zako zonse umavala galoni ya mchipatala and zovala zimayenera zitumizidwe kukhomo ndiye munthu uyu atabwera zatenga zovala imvese pamenepo akuvule zovala zonse umavulidwa zovala zonse ndiye zipite kuti amampatsa munthu adzipita nazo kunyumba chifukwa chani sindikudziwa komano ndi process imene imayenda zipatala za ku South Africa and zainezo zinabezo anampatsa munthu uja kuti mukhoza kupita ndi zovala mutenge izi kwaso tampeza ndi wallet mthumba mwache mmene muli ndrama mutenge zovala ndi ndrama zimuzipita nazo and anamuzoti abwera anditsadzike analowa ndizanza kuti akupita and ndinamuza kuti waimbira bwana anga phone kuti ndaomberedwa koma chifukwa yoti mantha munthu yamagwira ntchito so pa kampani pa bwana anga ndiye iyo uja ndi mantha ndikauza kuti munthu chaomberedwa ndinali naye limodzi kodi zindithera bwanji mwina ntchito indithera ya maopa chifukwa amadziwa kuti abwana anga ndi kwambiri connected and yama ndikonda ngati mwana wa pakhomo ndinali ngati mwana mmodzi wa pakhomo fana ndakhala kuti ine uyu akangofa uyu ine ntchito yanga yatha ndiye anapeza kuti iyo uja anatenga zovala ndikupita nazo kukhomo kwa atafika kukhomo kuja sana anenere kuti chachitika ndi chani ananena anopata thangati tsiku fana anapita nazo usiku ni munthu yonse amakhalaso mkati mwa kumpanda komweko ndiye mamuti apite kumene amapita kwanangobwerera kuti basi ndingopita ku nyumba atapita kumene uja ngono wanga sindimakhala naye kuti ngono wanga ali konko ni nyumba ya ine ndi ngono wanga zinango yandikana anatenga zovala kumpatsa ngono wanga mala ake kutacha pamene amapatsa zovala pamene amamuza kuti chimwene wako waomberedwa ende ali mchipatala khani nano inavuta kwambiri fana kuti ngono wanga uja ndi amene anauza abwana aja ndikuimbira chifoni kuchipatala atauza kuti munthu uja zinadziwika ndaombedwa 5 times ndi abwana anga chifukwa anaimbira foni kuchipatala ine sankandiuza kuchipatala sana nine kuti waomberedwa kangati ayi abwana anga ataimba foni amafuna adziwe ndi anauza kuti 5 times and antchito amene amaphika chanchani amanena kumuza ngona kuti atangouzidwa abwana anga ndaombedwa 5 times anaswa akapu yati ankamwati ati kunali amazungulira nyumba usamvetsa uzakhala bwanji komanso mwina inali nkhawa yoti koma amene akhala moyo nkhani inaliti 5 times simasewera kusavi kwaombedwa 5 times wende ukhala moyo simasewera anthu ambiri anaona kuti iyayi kuli kuti zakhala bwanji ndiye mwana wawo amene ndakula naye uja kunalibe anali ku kampu anamuimbira mwana wa foni nzako omberedwa atangomuza mwana uja anasamukiratu ku kampu unali amene atabwere pakata 1 week anapachira zovala zache ndikunyamuka atafika kukhoma nangusiya galimoto imene utenga galimoto ina ndikumutenga mphanga iye ntenga chibwenzi chake ndibwera kuchipatala atafika kuchipatala nani tatsamusidwa ndapita chipatala chachikulu ku Cape Town and plan yayo kuti ndipite pa ndege tifana kuti amakayikira nganinga kafike malingana ndi galimoto mwina sisi traffic ya museu ndiye anatenga list kuti timutenga fana kuti ambulance inalibe oxygen opumira ndana ntenga opanda oxygen kwa chisomo ya Mulungu ndakafika kuchipatala ndi pamene aja amabwera ngono wanga mwana bwana anga kachibwenzi ka mwana bwana anga kachibwenzi yake atafika kuja dokta anaanza simumuona ameneyo wavulala modetsa nkhawa zokuti pano pali kume images ndesi zotheka imeti mati ICU koma ineyo sinaikidwe pa zinthu zina ineyo ICU yanga inayo ndingogona pa bedi ndimangouza machini ngato kuti kungoona ndu komana kana kuti simumuona ende ananeneratu ndiye chifukwa kuti mwanayu kwambiri anani nkhawa anaimbira bambo ake foni ndiye anzathu andalama ndi njira zawo anapeza kuti no maloya abwana ndi chipatala kwambirana ndikumulola mwana uja kuti abwere adzandione koma kwa 30 minutes koma abwere mawa usati andiona lero
koma pamene pamene amanena zimene zanena kwa fotokozera kuti mbale wanu kuchoka kupita kukwafa ngati chipolopolo chakhuza pamalopo kwambiri adzakhala chigoneleni mpaka na moyo wake wonse mutu wokha uzangogwira ntchito. So amanena spinal cord imeneyo ndiye nkhawa zawo zinazo kuti okay olata tiwapulumuka ndiye adzangogwira ntchito adzingogwira ntchito mutu wokha pamene papa ndeti tidzamuthandiza mwantundu wanji. Ndiye akutatana zimenezo uyu mwana wa bwana wanga mkazi kana kumoka pado onsewa ine nani nawo kwambiri connect chifukwa kuti mwanayu ndimangwiriraso ntchito ndimalandiraso salary ina. Okay, so mwanayi mangwirira ntchito malandira kwa bwana kuso zimatheka ndimalandiranso chifukwa sumabwera kumuzitu kusabwera kumuzitu ndo kuti kuti makhala busy mwanina kale kuti makhala busy kwambiri apo ndisaname yani chifukwa zikusonyeza kuti kumakhalira gwira ntchito apa gwira ntchito gwira ntchito apa ine ntchito ndimataka kugwira until 12 o'clock fa kuna zambiri ndimagwira ntchito zambiri ndimataka kupanga maboti kumapanga fiberglass ndimaphunzira umechanic konko chande makhala ntchito zezo zikungobonga daily wakomoka uyu ndiye akuti atamutsitsimutsa anamfunsa tupitiriza kumvera zimene tingakuze anati ndiye uja anatenga phone yake kumapanga record ndiye achipatala atamuona anamuza kuti sizimaloledwa kupanga record delete iyo uja anati adelete kumasana delete anamutumizira ng'ono wanga pompo kumutumiziraso mamuna akeyo ndiye mamuna ake anamuza kuti record wapanga panoyi usayerekeze kupanga share ni mayanga pamayanga ndikuadziwa zimene adokotalazi akhala kuauza anthu kuti mwina muti fado utazimana na auza iwo zimasonza kuti ne moyo palibe sindingapulumuke. Okay, so dokotala ananena kuti uyu mulibe mtima uyu akumwalira uyu wavulala modetsa ngawo iwe mwini wake umaziona bwa sindimadziwa kuti anthu akambirana zimenezo koma kuziona no pa machine imene machine anakuzungulira ineyo pamene popo nangolimba mtima kuti tsikulo kandimwalira usiku umenewo chifukwa munamwalira tinali anthu atatu ku emergency kumeneko mmodzi anamwalira ndili konko ndi pamene anamwalira mmodzi tuma ineno mkhawa ndi makhala kuti pakati pa ine watsalayo ndi ineyo ayambere kupita ndi ndani mwina kumangoti mwina kapena ndi khale kuti ndili kumapeto kapena pamene popo monkana tino basi chifukwa kumaona kuti ndali nzipolopolo nthupi nthawi imene sana chose zipolopolo zina zimaombedwa kukuma atukira kumapita koma zina zinali apa ende zimachita kuti akagwira mafida kuti zipolopolo ndidzi ndiye ananazo kuti akuyenera ndichotse ndi ndinachita mwayi kunabwera madokotala aku Germany analipo follow adokotala anabwera zanduza kuti wachita mwayi lero upangidwa treat ndi madokotala ochokera ku Germany ndamene anachotsa ine zipolopolo ndiye koma before ndichotsa zipolopolo kunali kuti anthu aja abwere fwa akambirana ndi anadzabweradi atabwera anazuza no ndinayi ndikugona koma ife mwanayu amanimva kwambiri ndikuyankhula chichewa anazolowera dzina lomana kuti achimwene mwana wa bwana ngai amangodzota achimwene tikunena ngati kuti no brother ndiye uja anapeza kuti no atalowa ine poti ndikugona anadzandigwira pa chipumipa achimwene ndene ndadabota niona ngati ngono wanga chodzango tsegula maso yonchi ndipeza kuti ndiyeyo wabwikiwa ima abankaza kwa ima kumphanga wa imambale yawo pamene ndikuti mphanga mfuya dzaonenija akulira ndifika signs kuti mpaka nomuitanitsa amaona maliro amene ndikuti zinazo kuti kwa iyeyo amaona nditsana ndekha pano ndiye ndamuitanitsa kuti abwera ana akulu ino musadandaule mulimbe mtima ndine munthu wamamuna makolo aja kumuzi akudalira ino ndi ineyo ngakhale ndati ndapita ndizo ndasiya munthu mbuyo muno oti atha kuwagwira ntchito kuwagwira dzanja makolo ndiye nango muzabe mwana uja amutenga adzipita naye chifukwa kuti amalira kwambiri nenda muzada mutenge mwana uja uzipita naye pana rokicha mutibwaso zakuone anenyemuka mapita atapita amene wanakhala ku emergency 4 days andichotsa zipolopolo anandichotsa ziwiri acha ziwiri zija kunabwera dokotala wankulu amene ali professor amene adzapanga direct kuti akwenera ndisinthe bedi ndigonere bedi oyendera magesi amene samangopereka kwa munthu wina aliyense ndi bedi special amakhala anthu ake ineyo ndimayenera ndikhale ndi bedi ameneyo ndana ndisintha ndiyika pa bedi ameneyo ndikunditutsa ku emergency kundipitsa ku ward imene timaiti high care so kuti no china iso imene inali ku ward umene chinacho chikhale chawo tino anthu adzikhala pafupi ndi iweyo fatonse tinali kumene kunana kuti tutavulala kwambiri chikana maiti high care ndiye dzipa za South Africa umakhala weka so makhala ndi guardian ndi iweyo ndi madokotala anthu amangobwera wanawo akuone adzipita zakudya chanchani amapanga zanchipatala kusamba kukusamalira china chilichonse chimachitika nkati mucha ndi zimenezo zimachitika komano lachitatu lachinayi linali losi
mwana uja amene tabwere 7 koloko ikamati 7 koloko nimadzoti kanguwana 7 lachinayi mwana uja akutulukira ndi amabwera ndi zakudya chani ndimafika sanzo no before kubwera mwana uja ako anandipatsa kafoni kakang'ono kwa ndimachita no kwauza anthu kuti mundiyankhire mundike kukhutuko kodi nthawi imene kudya kumatheka ayi so zakudya zimabwera chani ndimangojesedwa zikabwera ndikuti ndidikire nesi wina koma ndikuti umatha kudya chakudya chimatha kudya bwinobwino ndimadya even tsiku imene ndinafika kuchipatala mala ake ndinauza ndifuna tii kudya bwinobwino chifukwa kuti ndinali magazi mimba anandibola uku ayika pipe drain pipe imene imakatenga magazi amene akukha pa akumakhaja kumatulutsa panja ndinakhala nayo kwa wiki tata wiki anadzayichotsa mpaka na pano pali ma stitches pamene baba pamachita kuoneka kudyako timadya zinapeza zokuti no ndili high care zinthu zinayamba no kusonya kuti zinthu zikuyenda chomwe ndo zinthu zinayamba kusonya ndali chigoneleni chonchi mikono siningapange chonchi ndiye wiki itatha wiki anabwera anesi fani mimi ndapanga chonchi afuna ndifundukule bedsheet atafundukula bedsheet ndadzatenga mikono kunkupanga chonchi anadabwa nazo kuti iwe ndeule zimezo ambopanga liti ndikuti naneso ndaziona pompano atapangaso ine kutapangaso kupitisa pansi ndi pamene ndo amamwita nanzaje dota tabwera iwe uyuyu kuchoka mupita kunafa koma apapa nditabwera kumfundukula bedsheet mikono yake yamba kugwira ntchito zikhala bwanji pana maana kuti akuluwa pamalopo ngati pana angokandika zinthu zibwerera zimene nayankhula ife ndiye atadzabweranso mwana uja ndi m'bale wanga uja kudzaona mezi kukhalira anthu ajanayi nchisangalalo koma kundigwira m'mapanzingu sinimamva china chilichonse uku ndi kuti kuneko kufa manja ndamene anambirira kubwera pachapano kugwira mukumamva atu iyayo lomwe ndo kunyamula apa kumaunyamula bwinobwino ndiye ndo kuti atatero anapeza zokuti ndakhala mweyo ja kwa wiki ndizini chipanda kama wiki 3 kuphatikizira ndi kwa isu china chilichonse ndinatuluka kumene kuja ndikupita ku spinal recovery imene nali ngati last floor fa building ikanga ndi ya 6 or 7 floors then napita komalizira kumwamba ndapita kumene ujako ananinyamula pa bedi yemwe uja chodza ndolowetsa pa khomo ndikudaba kumala kuja kupali pose pali ma TV kumala kuja kuti kongola kwambiri ndiwenda zindikira kuti kodi mwana uno kumachitika chani ndinafika andichosa bedi manager andipasa so bedi wina mabedi osana kumene janali mabedi yake abwino wa technology oti chonse mapanga weka pa bedi ufuna udzuke pa bedi kudzutsa udzingodzutsa weka ndi remote ufuna utani bora ngati mkono kugwira koma ine nali nditsoka chifukwa mikono yangayi pali bime magwira ntchito ndimangotha kupanga chonchi koma manja sanga pakina chiyonse ndoti anzanga osati khala jaza kudya zawo ine nzidikirira munthu tabwere ndima ndiwafana kuti zakujaza ngathaza midzi makhaza zizira chifukwa ena licho ndingajendeka nde kuti spinal recovery kunabwera dokotala wamkulu ndikuzanduza kuti akulu inu mudikira kuli anthu atatu akupita ku rehabilitation center uyo ndi wachitatu koma samamuza munthu kumene nauzidwa nditokhe chabwino anthu amene amanena awana atata wina miezi 7 kumeneko wina miezi 6 limafika mpaka na kuchaka ali kumeneko kudikilira kuti rehabilitation center akuvomereze ndene pozozo ndizakhala wa number 3 ndimazozo tiro pa week or pa 2 weeks amatenga munthu mmozi ndimatha kuzoona ndikhalako mmina mwezi 2 ndani nditakhalako mwezi so napeza zokuti dokotala anangobwera akuti ukonzeke udzipita ine amene upita ndi anthu enawo endo nsewa kamizi 7 wina nyanyani ndenda napeza zoti no dzina ngati jatita tuluka linatuluka nali langa lokho kuti nyamukire ndizipita ena achakwasiya awasiya anthu ananyanyala chakudya ziteka bwanji munthu angobwera kumene akunyamuka kuti azipita ife tikutacha aka kunoko tulikira umalo kucha nde napeza anabwera unditenga kundisainira china yonse ndikunyamula mapita timati Western Cape Rehabilitation Center kumene ndinapitako ndinakhalako so mwezi ya miezi 3 ndikupanga mafizo ndikuphunzira kudya ndikuphunziraso kuti mphamvu zibwere ndiye napeza mpaka ndaphunzira kudya kuyamba mazidya sandeka kuyamba makankha wheelchair ndeka kwa kuti ndingakhale chonchi sindingakhale pampando ndiye ndizigwera kutsogolo kunthawi imeneyo ndama ndiphunzisaso balancing kuti ndizitha kupanga likapa ina yonse koma kumene kujako ma physiotherapist amene anandiza kuti ineyo mapazanga babe imene akuona sanga ndipake mafizo kumapaziko anamandipanga mafizo joka nchuno kupita kumwamba ukuku palibe chomwe maona ati kwa iwo palibe imene amaona anawauza abale anga kuti ineyo kuchoka kupita kusini mamva china chilichonse kwa ineyo ndimakhala ndimamva china chilichonse ndimayendera catheter pipe yokozera
ndimamva ndikamakodza kauza amati ndikunama mpaka na tsiku nafika kuti namuza dokotala amene amandiyang'ana kuti ayichotse atachotsa ndipeza ndamba kukodza pandekha ataimva nkhani ija anachita manyazi nkubwereza ndikuti tamva kuti ukukodza wekha ndikuti ndinakuzani ana anthu ashoko kwambiri kwa iwowo amandipangira zinthu zoti ine unalibe chabwino so pano mwina tikhale ngati tathamanga kwambiri malingana ndi nthawi ulendo woti mubwere kuno chinachitika ndi chani ulendo chinachitika nchokuti nthawi yanga yotuluka rehabilitation center itakwana abwana anga anayitanitsa meeting akazawo mwana uja mkazi ake ng'ono wanga ndikunena zokuti timagazi oti akatuluka ambika iwo apita ku Malawi malingana kuti chisamaliro kumene chitha kukakhala chabwino makolo akakhala pafupi pamene kunoko iweyo kumwamuza ng'ono nga umakhala kuntchito ine ndimakhala kuntchito mwana wanga isakhala pakhomo tikamamutsekera mnyumba kunoti apange likava azikhaso ndi mastress kuti apite ku nyumba ndiyeno nkhani jatafika pabwalo osamayikanirana mwana uja atanangodzuka koza bambo ake kuti musake umuzayo ine AI chifukwa munthu uja ndakhala naye kwa nthawi yayitali ndikamuuza nawo nanga ndikumponya pasi pa basi nawonso kumakananso anamusiyira ng'ono wanga poganizira ndimene amandidziwira kuti sindilola anayini nkhawa ndi anadzabwerabe poti aliwena banduzi pana mazanduza kuti akuleme akuti niwo mukatuluka muzirani mudzipita zimene alili kuti Monday ndikutuluka Friday ndikuti amatero ye nangotoka chabwino kwa hiyo jano ananena kuti usadandaule ndikupangira lendi uzikhala pa lendi ndiye ineyo namuzatoka chabwino okay iyewo jananena kuti uthenga wabwera kwa bwana mukatuluka kuchipatala tizipita muzipita koma inu simupita ndikupeza lendi pena pake ndi mphwanu yamene mkanga ifua amazoti sindilola simafuna kubwera kuno ineyo tu ndikuzoa ninachoka kuno ndikuyenda ndikupanga zinthu zanga ndiye ndikabwere kuno kondisa kuyenda ndinkakana chabwino ndiye anapeza zokuti no litekwana Friday iya ndinayimbira bwana nga phone nkuwafusa anana kuti ninakanda pa phone ndine sindipita ku Malawi mpaka na bwana anga ananyamuka usiku ni mwana wa kubwera ku rehabilitation center kuti tikambirane anabwera mwenye nkundiuza kuti unyamuka ndikuti sindipita ndana ndifusa mafuso kuti chifukwa chake chanuka na kupita ku Malawi unapha munthu then nauza kuti ineyo makolo amadalira ine ineyo pandekha sindingakazithandize ng'ono wanga sangayang'anire na yang'anireso makolo ineyo sindipita faya zimene ndanazo okay ife tizikupangira china chilichonse tizikulipira salale ukakhala ndivutoneso Malawi uzitiuza tizikutumizira mankhwala chanja tizikugulira upita nazo ngazi zili zimene zomwe zindipasa salale ndipita ndiwo amene tinakhala tili ndi agreement nditatuluka Friday ndimayembera ndikhala 1 week nizibwera osazoti anthu ajadula kale tikiti koma vuto ndinavuta kuti passport yanga inaenda panga expire ndiye kuti ndikwere ndege zinakanika anadulira tikiti ya basi ndi umene no ikakhauri apanga expire basi umathakwera basi manda ndimayendera travel document ndege yonse zinakatha kutheka kumaphuma ndimene napangisa so chifukwa itu madwala ni madwala ndimayendera travel documents so za passport yanga sinaonetsa komanso maboda sinimatsika fanani ngati munthu kuti no ndili ndi travel document komanso ndikudwala ndiye Friday takwana napeza no anakandigulira zinthu zovala chinachi chose ndinabwera nacho ku Malawi no chochita kugulidwa cha nyuwani so no chinachi changa chimene ndili nacho chidakasiti ku South Africa nyumba yanga inangokhomedwa galimoto yanga ya kampani panopo ili park ngalaja palibe amene akuyendera ananizazo chinachi chako chimene umagwisa ntchito mayankhwana nda bwana kwambiri ama dzulo animbira phone kwambiri timakanga ndi munthu ndi mwana wache abwana anga akazi amafuna aziziwa moyo kuyenda bwanji ndi saname no zimene analonjeza amandipangira so mwina tifike kumeneko mwanyamuka ukuti ponyamuka kunali misonzi chifukwa kuti nditachoka rehabilitation center kuti ndipita no kukhomo mene ndimakhala nyumba yanga ili ngati pa interest polowera pa gate fandi kumalo kwakukulu kwambiri abwana anga ili akalibe chapa mtunda pang'ono mwana wa uja ndamene abwera uzanditenga ndikundisayinira mapepa ala chinachi sanali mwana uja ndetafika kukhomo mwana uja sana ime pa nyumba panga anaenda direct ku nyumba ya makolo ache sina zoti anthu aja ali panja akundidikirira onse antchito abwana ndani azinzawo anthu amene amandidziwa azungu nditangofika kuti pamene pajapo kunano kungaona anthu chonchi ine misozo mangogwa anthu andikubwera kumbirira pa galimoto iye usadandaula okhala bwino kwasi unali kulira kuti ndikudandaula komano emotion kuti no ndikusiyana ndi abale zinthu zinandikuza kwambiri no kuti panachuluka anthu kwambiri anonse amaoneka kuti anali more concern za moyo wanga ndiye mwana uja ano ntayankhula ndi makolo ache mpani mwana uja amana kuti mupite mukamugulire zinthu za ulendo ndimuyendetsa kaye pang'ono ndifuna ndimuonese ziwiri zitatu ndiyeno kudali no ntchito noti mwana uja andionese ziwiri zitatu zimene
zachitika ine ndili kuchipatala ndiye anandi tinayizungulira galimoto kundonesa andagula galimoto iyi taona ichi ndaiki apa chifukwa chamanitenga kuti ndi munthu mmodzi amene angamanduze zinthu zache chabwino ndi nthawi tingothamangabe agula zinthu kuti mukubwera kuno kumalawi mwakwera basi nakwera basi Cape Town ma arrangement akuno anayenda bwanji ma arrangement akuno munthu kuti kuchokera ku Mafizo ku South Africa ukuyena kuti ufike kuno uziyang'anidwe ndi makolo komanso ulandire chithandizo ineyo pobwera ndinabwera ndi mankhwala miyezi 3 anandipatsa habesho nzene mankhwala enda nanduza kuti so andipasaso ina miyezi 3 nabwera okonzeka ndiye arrangement yaku nenenda kuno ntacho kwamenja kubwera kuno nafika kwa enera kumene janzanga anabwera wazantenga malo mopita ku nyumba nagona kubangwe uno kumene yeo ja mafuna ndikakumane ndi anthu ena ndi ena kuti malingana uno tione chifana nena ndipite ku Queens nditani zinthu ngati zimenezo ndiye zitatero nabizo uno titapita ku nyumba tapita ku nyumba anthu anali osangalala pondona ndili moyo iwo zokuti sindikuyenda nabe nazo ntchito zoti mwana waomberedwa ku South Africa nthawi yomwe mavutika uthenga kununa apeza ndithu ndamuza ngono ngati asauze makolo kumana ala tauza kale enda kuti mai yanga anatha 3 days asakudya ninkapa zinthu ngati zimenezo ndiyeno atazaona kuti no ndidali still moyo anababa malimba mtima kuti ngati wakhala mawiki 3 miyezi chanchani ali moyo amene akhala moyo basi ndiye kufika unyumba kukumana ndi abale alisana wokondwa kutaire chanchani ndi pamene no timapangano ma arrangement ena kuti no kufa kumene koko anandipatsa makalata osonza kuti ndikabwera kuno ndikuyenda kupitiriza ma exercises chabwino nali makalata ovomerezeka chabwino wakhala uli malo amene ukumachita mafizo sindatchula pa zifukwa zina mafizo akuyenda bwanji mafizo akuyenda bwino ndinabwera kumene malo amenewa miyendo yanga isakutakataka ndikungokhala kumangopanga ma exercise kuti ukumati mwendo ukumatheka kutukula kumaso kukugwira yoncho kumatha kunkulu even yonseyi zimene sizimachitika nthawi yomwe sizimachitika twezo zonse sizimachitika and zonse zikuchitika kumafizoko ndi panopo ntanono ndayamba kuphunzira kuyenda watenga nthawi yatali bwanji kupanga mafizo chibwere ndi kuno kumalawi kuno ntanono ndi mwezi ndi hafu I think what 2 weeks before finishing November December also 2 weeks 2 months imene ukupanga mafizo so ukusiyanisa mene umabwerera ndi mene ulilipa mene ninabwerera ndi mene ndilili pano zosiyaniratu kwa mikono umagwira ntchito muno mene mkono uwu ndi mene ndikudyera ukugwira ntchito kwa kuti utambasule chonchi sunafikepo umatheka kutambasula ukutere uwu ndili ndi splinter imene ndimavala pogona imene umagona utapanga chonchi imaongola zarazi komano kuti no kugwira ndikugwira bobo kwa no kuongola ndikumene kukutsalira kuti kukwere chabwino koma zina zonse ngati zokumva kwa wanthupi ayi ndilibe ululu wina uliwonse and timasewera basketball kutani kutani so no ndilibe ululu kama munthu amene ali ndi ululu sangasewere basketball tibwereza ubale wako ndi abwana ako zandipasa chidwi kunena kuti anakulonjeza kuti pita ku Malawi sala yozilandira zina zomwe kuzifuna pa moyo wako zitiuza kuti zochitika kwambiri nimalandira mwezi nimalandira osatsongoti ndrama zochepa ndrama zambiri sitingatchule ndrama inde koma bwana asomayankhulana kwambiri kuimba sofoni and dzanali anduza zokuti ndiwapanga mafizo aone ndikuphunzira bwanji kuyenda ndingwatengera ka video ndiatumizire and akuti anduza kuti akutikudikirira ntchito sizikuyenda bwino pakhomo moti ifeyo tikudikira usamasewere upangiza kuti umalize zakozo ukamaliza uzibwera akuti ukalowa ku mafizo ndi ntchito simakhala masewera amakhala serious ndipo anthu aja amagwira ntchito yotamandika chifukwa zimene amapanga ndizo zokuti ineyo kwambiri ndikusiyanitsa mafizo aku South Africa ndakuno kuja kwa ndizipangizo za makono koma sakudziwa ntchito bwinobwino kunoko ndangokhala nayo 2 months ndapeza kuti munthu ndayamba kutani kusuntha miyendo mayenda pamene kumene ndinakhala miyezi 3 kumafizo koma olokudzuka pabere sindimatha kudzuka ndekha kubwera Malawi kuno pano ndimadzuka ndikumasamba ndekha kudya ndekha amango ndithandizira mdzukulu wanga apo ndi apo
malingana kuno mwina apa mafunika be kuti munthu akuthandize sona afike pa kuti ungazipangire china chilichonse kwa tikapita kosamba kwa mango ndisiya umene kuti ndisambe ndizipukute angobwera iyeyo kundipanga ndithandiza ndikwere panjinga. Tikupita kumapeto macheza athu aliyense wachinyamata ambiri akundionenanso pano amakhala ndi mtima ndithu onena kuti ine ndizazimire pandekha ndizathandiza makolo ndizakwatira ndizakhala ndi moyo wabwino ndipo imodzi mwa njira kapena malo amene amafuna akasake ndi ku South Africa komanso kumene kuku ndikoopsa malangizo angakhale otani sindikunena kuti anthu samapite sizingatheka komano malangizo ako angakhale notani amoyo wa ku South Africa soti kuopsezanso ya koma ndizoti iwe zinakuchitikira mwinaso watha kuona kuti ku South Africa kumoyo ndotere munthu akamapita azikonzekera bwanji nkhani ya ku South Africa. Ineyo malangizo anga amene ngapasa chinyamata masiku ano kuti osathamangira za South Africa. Ngati pali mwayo kuti utapanga business ku Malawi kuno kapena pa china chake nyonga pange kuno zipanga Malawi konkuno faina kuti South Africa amene ndikunziwa ina amene ndinkapita wakale si wapano kale anthu amayima pa maloboti ndikumatengedwa ku ntchito pano pa anthu amayima pa maloboti wiki yonse lonzungu obwera kutenga ndiyeno malangizo atoka uno kuti dziko lija ndi dziko loipa loopsa ndingona ndi dziko loopsa inde ndi dziko lino kuli ndrama koma osathamangira kuti tipite ku South Africa ngati ndrama ya passport ija tili nayo kuli bwino kuyesa business monga ngati ineyo ndachiona kuti kwa ineso ndizilangiza ndekha kuti padzaka zimene ndakhala kuja sindimadziwa kuti ku Malawi kunoko pali ma business ena amene munthu ungapange ndumapeza ndrama ndiyeno ndachiona kuti no ndikati ndamaliza zimene upangazi ndipanga za business before kuti ndinyamuke mupitaso South Africa ineyo ndipitaso umene fana kuti kumene kuchina chonse changa chinatsala and galimoto yo insurance tinathana kale anapereka china chonse ndrama nde zidaka still so mwanjira ina katundu adaka South Africa chili chonse chidaka South Africa pamene wina kuti akunyamukalira ndio utafuna kayambire 1 amene akayambira 1 ndiyeno ndingona kuti tisamathamangire popanga ma decision kuti pita South Africa tiziyamba kaeta onetsetsa kana kufufuza fana zimene zimachitika kumene kuso zimakhala zinthu zosavomerezeka anthu ena amathakuita na munthu kuti abwere South Africa kubera kuja kumuzimitsira phone kapena iyayi kumunonjeza zinthu zimene jasata zipesa nde tisama abalewo tisamana mizi zokuti mwina kumoyo mmoja numatheka ufulu uli kwathu kumalawi kulibe ufulu South Africa kulibe kusavi kasunga kale ndi makobiri ndi kumaja mosangalala kumalawi kunoko tikakhala ndi makobiri athu munthu atakuyima gagali moto apo opanda munthu kumubera pano South Africa sunga ike gali moto panja iweyo nkuchokapo mwina uzayipeza gali moto ija mamira ilibe ayi olaiba gali moto si atuntu ndiyeno ufulu weni kunonso kuba aliko koma mwina kapena kabedwe kusiyana kunoko tuwo kuba kuno ndokuti amaopa akaona anthu inosi mungaberedwe masana anthu akuona pano South Africa akuberani muli ndazinzano mukuyenda limodzi anthu amakhala chete kuti inkayankhulira ndingabayidwe ndine kuno umana sinazionepo munthu mukuyenda munsewu wakuba ndikubwera nkukuyimitsani nkumambera nzanu pano paja anthu akuona kumaya kuno kulibe and kumaya kunoko sitima sichisawa wakumva kuti munthu wabayidwa waphedwa chifukwa chokuti no anapemphedwa ndrama kana amafuna ambere phone ineto ndithokoze kwambiri kuti munatipasa mpata kuti ticheze kwambiri kuti nkono chonchi mwati zingatheke chonchi zikhoza kugwira funso omwe sinafunse kuti munakwatira ku South Africa nthawi inatalika ya ndokuti kulibe nzula kumene ine ni mamuna nali nchibwenzi choka nali nchibwenzi chinalipo pano pachata panopo chinatha kunguvula lako osati kuvula lako koma malinga nzifukwa zina mbuyo munasiyana kuvula lako kwabwera zimene ndio ndili ndekha akaona anthu kunena kuti Mr. Ndewula kamone kuti ni munthu wadapada ndosakwatira ni munthu osakwatira chabwino ndathokoza kwambiri kwambiri menemo ndithu ndi mmene tachezera ndi Simeon Ndeule amene amagawana nafe nkhani yake iye ngati wachinyamata mbuyo mwana ganizapo zopita South Africa kuti akasake ndipo ali kumeneko zinthu zimayenda mwatsoka moyo wa South Africa ndoti sikakhala kako kokha yayi aliyense amakhala kukulonda anamuombera 5 times zomwe zinambweresera mavuto pa moyo wake komabe kumuona chonchi ndi chisomo chifukwa tikunena pano akuti ndithu zikutheka kupanga ma exercise akuphunzira